السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ سنة الثالثة إعدادي، اليوم إن شاء الله غادي نخدمو واحد امتحان جهوي اللي كيتعلق بمادة اللغة الفرنسية لدورة يونيو سنة 2018. وهذا الامتحان هذا كيهم أكاديمية الجهوية للتربية والتكوين الدار البيضاء سطات. أدور كما كتلاحظوا معايا أن هذا الامتحان هذا ديال اللغة الفرنسية كتدوزوه في واحد المدة ديال ساعتين، والمعامل ديال اللغة الفرنسية هو ثلاثة. أول حاجة كتبدأوا بها بالنسبة للامتحان ديال اللغة الفرنسية هي قراءة النص. Alors il faut bien lire le texte trois fois au moins. يعني ثلاث مرات على الأقل تقرأوا هذاك لو تيكست باش تفهموا مزيان، باش يمكن لكم تجاوبوا على الأسئلة ديال الكومبريانسيون. Alors on va lire ce texte. Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance c'était un dimanche. يعني النهار اللي تزاد فيه الكاتب أو الكاتبة هو يوم الأحد. À ce qu'on dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. الكاتب أو الكاتبة كتقول بأن الأطفال اللي كيتزادوا نهار الحد كيكون عندهم يعني الحظ كبير. Moi, je ne trouve pas. يعني الكاتبة أو الكاتب ما كيأيدش هذه الفكرة هذه. Parce que le dimanche c'est plutôt la barbon au foyer. كتلاحظوا معايا أن كيتحدث على الفوايي يعني دار الأيتام أو الدار ديال المتخلى عنهم. En semaine ça va de toute façon, on a la classe et puis des devoirs et puis encore quelque chose, sport ou promenade ou quelque chose comme ça. J'aime bien le sport mais pas la classe, pas tellement, sauf le dimanche. Là j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche c'est barbant au foyer. Je suis au foyer depuis déjà très longtemps. Yani huwa mawjoud aw mawjouda fi دار الأيتام منذ مدة طويلة. Ensemble depuis toujours parce que quand je suis né, يعني في الوقت اللي تزاد فيها الكاتبة, mes parents n'ont pas pu me garder, يعني تخلوا عليها الأبوين ديالها, pas pu ou pas voulu. Pourquoi? يعني علاش تخلي كتسائل علاش تخلوا على يعني الوالدين ديالها. On ne me l'a pas dit, يعني ما عرفاش شنو السبب. Pas vraiment dit. On m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis. يعني الظروف ما سمحتش لهم انهم يعتنيوا بالابن ديالهم. Qu'est-ce que ça veut dire? Je n'en sais rien. لا اعرف شيئا. Ils ne voulaient pas peut-être de fille. يعني ما بغاوش يعني الابوين ديالها ما بغاوش تكون عندهم ابنه. يعني بغاو ابن. Ils préféraient un garçon. يفضلون الولد. Je ne trouve pas ça juste. La ara hada adilan. Avant, quand j'étais encore plus petite, je cherchais toujours mes parents. كانت تبحث دائما على الابوين ديال. Pas vraiment toujours, seulement quand on allait ensemble en promenade. يعني فقط عندما كانوا يذهبون الى النزهة. Ou dans les magasins. Je regardais les gens, les couples qui ont l'air de parents. Au foyer, en fait, c'est assez beau. La maison est une de ces maisons de l'ancien temps, avec un bout de parc tout autour. Autrefois, ça s'appelait villa. Maintenant, on l'appelle foyer d'orphelins. Les orphelins, c'est nous, puisque nous n'avons pas de parents. يعني الأيتام الحقيقيين هما نحن، يعني الأطفال المتخلى عنهم، لأن أصلا ما عندناش الآباء. أما بالنسبة للكاتبة كتقول بأن يعني الأبناء اللي توفوا لهم الآباء ديالهم لا يعتبرون أيتام.
الوغ نمشي مباشرة للأسئلة. بالنسبة السؤال الأول ديال لا كومبريونسيون دو ليكري، شنو كيعطيكم؟ غالبا تعطيكم ان طابلو اللي فيه لوتور، شكون هو الكاتب، تيتر دو لوفر يعني العنوان ديال القصة، لو تراديكتور يعني المترجم، ليديتور يعني الناشر او دار النشر. هذا حنا غنجيو نعمرو هاد لو طابلو هذا. بالنسبة للوتور تنجي بالنسبة لهاد المعلومات هادو كاملين تنجي لاسفل النص. كنلقى لوتور هنايا هو غودران ميبس، غنكتب هادي هنايا غودران ميبس، غنكتبها هنا. لونفون دو ديمونش هو العنوان ديال القصة، غنكتبها هنايا. لو تراديكتور يعني المترجم اتخادوي بار ريمي لوغيار، دونك غادي نكتب هنا في تراديكتور. بالنسبة لا ميزون ديديسيون هنا قال لك ايديسيون جيمار، انجو غنكتبوها هنايا في ليديتور. اذا مفهوم هاد يعني هاد السؤال هذا. السؤال الثاني قال لك او ريزيد لو بيرسوناج برينسيبال، يعني فين كيسكن لو بيرسوناج برينسيبال او الشخصيه الرئيسيه. الان رجعنا للنص، ال ريزيد او او فويي يعني في دار الايتام ولا لورفلينا، ال ريزيد دون لورفلينا يعني هنا غنحاولوا جو سوي اوف واي، واش قالك جو سوي اوف واي دوبوي ديجا تري لونت، دونك جو سوي اوف واي هو الجواب ديال السؤال ديال او ريزيد لو بيرسوناج برينسيبال، او بيان ديرو اي ريزيد، دونك لو بيرسوناج برينسيبال ريزيد اوف واي او بيان دون لورفلينا، دون لورفلينا. السؤال الثالث قال لك le personnage connaît-il les raisons pour lesquelles il a été abandonné؟ واش الكاتبة كتعرف على علم بالظروف اللي بسببها سمحوا فيها الوالدين ديالها؟ هذا والله جينا للنص وقريناه غنلقاو بان الكاتبة لا تعلم شيئا. On m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis. Qu'est-ce que ça veut dire? Je n'en sais rien. Je n'en sais rien. يعني قالوا لها فقط الظروف لا تسمح يعني ب ب الاهتمام ب يعني بهاد الطفلة هذه. alors là رجعنا للكوريجي، رجعنا للكوريجي. شنو قال لك؟ Le personnage ne connaît pas les raisons pour lesquelles elle a été abandonnée. Justification, parce que quand je suis né, mes parents n'ont pas pu me garder, pas pu ou pas voulu. Pourquoi? On ne me l'a pas dit, pas vraiment dit. On m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis. Alors, Ramchiou, Soal Mouali, Galikna, mets une croix dans la case qui convient. Je vous les cases. Là, on a l'affirmation. Ou on a le vrai ou la fausse. Nous allons lire toute l'affirmation. On va voir le vrai ou la fausse. Alors, le personnage s'estime chanceux d'être enfant de dimanche. Elle est kativa, que tu penses qu'elle est mahdouda, parce qu'elle est une fille ou une fille d'enfant. يوم الأحد. هنا يا l'affirmation est fausse. Est fausse. علاش؟ غنرجعوا للنص. اش قالت لك هنايا؟ Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche. As comme dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. ولكن moi je ne trouve pas. لا أعتقد ذلك. إذن il est fausse. Je vois l'affirmation Tania. Le personnage aime beaucoup le dimanche. يعني بما أنه لا يعتقد أن أطفال يوم الأحد محظوظين، إذن لا تحب يوم الأحد. Donc
il est fausse. Donc on a un dire fausse. On a un dire fausse. Le personnage est un garçon? Non, le personnage c'est une fille, donc elle est fausse. Le personnage n'a pas de famille? واش الطفل هذا ما عندهش العائلة ديالها؟ عندها العائلة ديالها. Donc on a une fausse, fausse, fausse. On a c'est vrai. علاش؟ لأن فقط تخلت عليها العائلة ديالها، ولكن هي عندها العائلة ديالها. فقط متخلى عنها. ندوزو لا كيستيون الاخرى، السؤال الاخر. Choisis la bonne réponse. Le dimanche c'est barbant au foyer signifie c'est ennuyeux au foyer, c'est triste au foyer, c'est la fête au foyer. Alors, بالنسبة لهاد لا كيستيون هادي c'est ennuyeux au foyer. يعني ممل. يعني الأحد في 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 دار الأيتام ممل. إذن ennuyeux. Il est ennuyeux. Donc ennuyeux, ennuyeux c'est barbant. Barbant. المعنى ديالها هو ennuyeux. Alors, نمشيو للسؤال الموالي. Quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce personnage? Justifie ta réponse. Alors, بالنسبة le sentiment, ممكن تكتبو أي يعني sentiment, أي إحساس ممكن. هنا بالنسبة le sentiment pour cet enfant, quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce personnage? Le sentiment par exemple de la tristesse, par exemple de la solidarité, hein? Je suis triste pour ce personnage parce que par exemple ses parents n'arrivent pas à le garder, ou bien je présente toutes toute ma solidarité avec cet enfant parce que cet enfant il a ses propres parents, mais il se trouve dans un orphelinat, par exemple. بالنسبة les questions de communication, elle relève dans le texte deux conjonctions de coordination et dit quel rapport exprime-t-elle. أدوات الربط. Alors, غنمشيو حنا مباشرة للأجوبة. Deux conjonctions de coordination. عندنا اي اللي كت اي يعني وا هي الواو باللغه العربيه. لو رابور اكسبريمي ici c'est l'addition او الجمع او الاضافه hein? او كتعنا لو شوا الاختيار. هنا راه او غالطين فيها. هنايا راه او سون زاكسون. Sans action. Ou il exprime le choix. Hein? Tu veux par exemple du thé ou du café? Je veux du thé et du pain. Par exemple le climat bien il fait beau, il fait un beau temps, il fait un beau temps, يعني يوجد جو جميل, il fait un beau temps, mais je reste à la maison. ولكن سأبقى في المنزل. Donc هنا كاين الاعتراض, l'opposition. نشوفوا السؤال الموالي. شوفوا السؤال الموالي. هنا قال لك relève dans le texte une subordonnée relative et précise l'antécédent. Alors غنمشيو نرجعوا le texte باش نجبدوا هاد
la subordonnée relative. Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche. À ce qu'on dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Moi, je trouve pas. Je ne trouve pas. Parce que le dimanche, c'est plutôt la barbe au foyer. En semaine, ça va. De toute façon, on a la classe. Et puis les devoirs, et puis encore quelque chose. Sport ou promenade, ou quelque chose comme ça. J'aime bien le sport, mais pas la classe, pas tellement. Sauf le dimanche, là, j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche, c'est barbant au foyer. Je suis au foyer depuis déjà très longtemps. Ensemble depuis toujours parce que quand je suis né, mes parents n'ont pas pu me garder, pas pu ou pas voulu. Pourquoi ? On ne me l'a pas dit, pas vraiment dit. On m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis. Qu'est-ce que ça veut dire ? Je n'en sais rien. Ils ne voulaient pas peut-être de fille. Ils préféraient un garçon. Je ne trouve pas ça juste. Avant, quand j'étais encore plus petite, je cherchais toujours mes parents, pas vraiment toujours, seulement quand on allait ensemble en promenade ou les magasins, je regardais les gens, les couples qui ont l'air de parents. Donc, hadihiya, la phrase li kaddil ala la subordonnée relative. Alors, ashnou galek fsoual hnaya? Alors, ashnou galek fsoual hnaya? Galek précise l'antécédent. Fina huwa l'antécédent? L'antécédent, c'est les couples. Les couples, voilà l'antécédent. Et la subordonnée, c'est la relative, la subordonnée relative, c'est en l'air de parents. Donc, l'antécédent, les couples. Les couples. Alors, ce al-mouali, ce al-mouali, j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche, c'est barbant au foyer. Délimite la proposition subordonnée à l'aide des crochets. À l'aide des crochets. Délimite la proposition subordonnée à l'aide des crochets. Alors, finalement, il y a la proposition subordonnée. Alors, bien sûr, la proposition subordonnée, donc dirina les crochets. Bien sûr, la préposition subordonnée, c'est j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche, c'est barbant au foyer. Alors, quelqu'un délimite la proposition subordonnée à l'aide des crochets. Précise le type de cette subordonnée. Donc, le type de cette subordonnée, c'est une subordonnée de cause. علاش de cause. لأننا هنا عندنا. Parce que. Et donc, parce que, كدلينا على, elle exprime la cause. Parce que le dimanche, c'est barbant au foyer. Donc, parce que, il exprime la cause. Réécris cette phrase en utilisant un autre subordonnant pour exprimer la même idée. Parce que, on dit le blasta, une autre expression. Alors, rajouh naya. Mashoufou. Plusieurs réponses sont possibles. Quand on dit le car, et on dit le car, blast, parce que, on dit j'aimerais souvent pouvoir aller en classe, car le dimanche, c'est barbant au foyer. Relève dans le texte un moyen exprimant l'exclusion. Un moyen exprimant l'exclusion. Un moyen exprimant l'exclusion. C'est sauf.
أدرجع النص Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche. À ce qu'on dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Moi, je ne trouve pas parce que le dimanche, c'est plutôt la barbe en foyer. En semaine, ça va. De toute façon, on a la classe et puis des devoirs et puis encore quelque chose, sport ou promenade ou quelque chose comme ça. J'aimerais bien le sport, mais pas la classe, pas tellement. Sauf le dimanche. Aïe, sauf. Il l'a. Sauf. L'exclusion, il y a une istitna. Sauf. Donc, c'est tout ce qui est pour la langue et communication. Alors, on va. Pour la deuxième vidéo, inshallah, la vidéo jaya, غنحاولوا يعني نجاوبوا على l'expression écrite ou bien la production écrite. Alors, كنتمنى لكم تكونوا استفدتوا من هذه la vidéo هذه. إلى عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيو avec vos amis. تشتركوا في القناة باش توصلوا دائما بجد ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي تلاميذ سنة الثالثة إعدادي اليوم إن شاء الله غادي نخدموا واحد امتحان جهوي اللي كيتعلق بمادة اللغة الفرنسية لدورة يونيو سنة 2018 وهذا الامتحان هذا كيهم أكاديمية الجهوية للتربية والتكوين الدار بيضاء ستات أدور كما كتلاحظوا معايا أن هذا الامتحان هذا ديال اللغة الفرنسية كتدوزوه في واحد المدة ديال ساعتين والمعامل ديال اللغة الفرنسية هو ثلاثة أول حاجة كتبدأ بها بالنسبة للامتحان ديال اللغة الفرنسية هي قراءة النص alors il faut bien lire le texte trois fois au moins يعني ثلاث مرات على الأقل تقرأوا هذاك لو تيكست باش تفهموا مزيان باش يمكن لكم تجاوبوا على الأسئلة ديال الكومبريانسيون alors on va lire ce texte je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance c'était un dimanche يعني النهار اللي تزاد فيه الكاتب أو الكاتبة هو يوم الأحد à ce qu'on dit Les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Katib ou Katiba, كتقول بأن الأطفال اللي كيتزادوا نهار الحد كيكون عندهم يعني الحظ كبير. Moi, je ne trouve pas. يعني الكاتبة أو الكاتب ما كيأيدش هذه الفكرة هذه. Parce que le dimanche C'est plutôt la barbe au foyer. Quand la femme est en qui te dit le foyer, ni dar l'aitem ou dar diel moutachle en semaine, ça va de toute façon. On a la classe et puis des devoirs et puis encore quelque chose. Sport ou promenade ou quelque chose comme ça. J'aime bien le sport, mais pas la classe. Pas tellement, sauf le dimanche, là, j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche, c'est barbant au foyer. Je suis au foyer depuis déjà très longtemps. يعني هو موجود أو موجودة في دار الأيتام منذ مدة طويلة. Ensemble depuis toujours parce que Quand je suis né, يعني في الوقت اللي تزاد فيها الكاتبة, mes parents n'ont pas pu me garder, يعني تخلوا عليها الأبوين ديالها, pas pu ou pas voulu. Pourquoi? يعني علاش تخلي كتسائل علاش تخلوا على يعني الوالدين ديالها. On ne me l'a pas dit, يعني ما عرفاش شنو السبب. Pas vraiment dit. On m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis, يعني الظروف ما سمحتش لهم أنهم
يعتني بالابن ديالو. Qu'est-ce que ça veut dire? Je n'en sais rien. La أعرف شيئا. Il ne voulait pas peut-être de fille. يعني ما بغاوش يعني الابوين ديالها ما بغاوش يكون عندهم ابنه. يعني بغاو ابن. Il préférait un garçon. يفضلون الولد. Je ne trouve pas ça juste. La أرى هذا عادلا. Avant, quand j'étais encore plus petite, je cherchais toujours mes parents. كانت تبحث دائما على الابوين ديال. Pas vraiment toujours, seulement quand on allait ensemble en promenade. يعني فقط عندما كانوا يذهبون الى النزهة. Ou dans les magasins. Je regardais les gens, les couples qui ont l'air de parents. Au foyer, en fait, c'est assez beau. La maison est une de ces maisons de l'ancien temps, avec un bout de parc tout autour. Autrefois, ça s'appelait villa. Maintenant, on l'appelle foyer d'orphelins. Les orphelins, c'est nous, puisque nous n'avons pas de parents. يعني الأيتام الحقيقيين هما نحن يعني الأطفال المتخلي عنهم لأن أصلا ما عندناش الآباء. أما بالنسبة للكاتبة كتقول بأن يعني الأبناء اللي توفوا لهم الآباء ديالهم لا يعتبرون أيتام. ألوغ نمشي مباشرة للأسئلة. بالنسبة السؤال الأول ديال لا كومبريونسيون دو ليكري، شنو كيعطيكم؟ غالبا تعطيكم ان طابلو اللي فيه لوتور، شكون هو الكاتب، تيتر دو لوفر يعني العنوان ديال القصه، لو تراديكتور يعني المترجم، ليديتور يعني الناشر او دار النشر. هذا حنا غنجيو نعمرو هذا لو طابلو هذا. بالنسبه للوتور تنجي بالنسبه لهذه المعلومات هذو كاملين تنجي لاسفل النص. كنلقى لوتور هنايا هو غودرامبس، غنكتب هذه هنايا غودرامبس، غنكتب هنا l'enfant de dimanche هو العنوان ديال القصة، غنكتبها هنايا. le traducteur يعني المترجم est traduit par Rémi Loreillard. دونك غادي نكتب هنا في traducteur. بالنسبة لا maison d'édition هنا قال لك édition Gallimard. انجو غنكتبوها هنايا في l'éditeur. اذا مفهوم هذا يعني هذا السؤال. هذا السؤال الثاني قال لك où réside le personnage principal، يعني فين كيسكن le personnage principal او الشخصيه الرئيسيه. الان رجعنا للنص. il réside où au foyer، يعني في دار الايتام ولا l'orphelinat. il réside dans l'orphelinat. يعني هنا غنحاول جو سوي اوفوي، واش قالك جو سوي اوفوي depuis déjà très longtemps. دونك جو سوي اوفوي هو الجواب ديال السؤال ديال او ريزيد لو بيرسوناج برينسيبال، او بيان ديرو ايل ريزيد. دونك لو بيرسوناج برينسيبال ريزيد اوفوي او بيان دون لورفيلينا، دون لورفيلينا. السؤال الثالث قال لك le personnage connaît-il les raisons pour lesquelles il a été abandonné. واش الكاتبه كتعرف على علم بالظروف اللي بسببها سمحوا فيها الوالدين ديالها. هذا الله جينا للنص وقريناه غنلقاو بان الكاتبه لا تعلم شيئا. او ما جوست دي لي سيركونستانس نو لون با بيرمي. Qu'est-ce que ça veut dire? Je n'en sais rien. Je n'en sais rien. يعني قالوا لها فقط الظروف لا تسمح يعني ب ب الاهتمام ب يعني بهذا الطفلة هذه. alors là رجعنا للكوريجي، رجعنا للكوريجي. شنو قال لك؟ Le personnage ne connaît pas les raisons pour lesquelles elle a été abandonnée. Justification, parce que quand je suis né, mes parents n'ont pas pu me garder, pas pu ou pas voulu
Pourquoi? On ne me l'a pas dit, pas vraiment dit. On m'a juste dit, les circonstances ne l'ont pas permis. Alors, Amchiou, Soal Mouali, Galikna, mets une croix dans la case qui convient. Je vous les cases. L'aide dans l'affirmation. Ou l'aide dans vrai ou la fausse. Nous allons faire toute l'affirmation, on va voir le vrai ou le faux. Alors, le personnage s'estime chanceux d'être enfant de dimanche. Elle est kativa, qui pense qu'elle est mahdouda, parce qu'elle est bintoun min banati, ou tif min atfal, yom l'ahad. Il y a l'affirmation est fausse. Et fausse. Alash, rajoul nas. Ajgatik hnaya. Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche. As comme dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Walakin, moi, je ne trouve pas. La a'taqidu dhalik. Idan, elle est fausse. Je vois l'affirmation tania. Le personnage aime beaucoup le dimanche. يعني بما انه لا يعتقد ان اطفال يوم احد محظوظين اذا ولا اذا لا تحب يوم الاحد دونك الي فوس دونك هنايا غنديرو فوس وهنايا غنديرو فوس لو بيرسوناج ايت ان غارسون نو لو بيرسوناج سي اون في دونك الي فوس لو بيرسوناج نا با دو فامي واش الطفل هذا ما عندهاش العائلة ديالها عندها العائلة ديالها دوك هنا اي فوس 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 هنا سي فري علاش لان فقط تخلت عليها العائلة ديالها ولكن هي عندها العائلة ديالها فقط متخلى عنها ندوزو لا كيستيون الاخرى السؤال الاخر شوازي لا بون ريبونس لو ديمونس سي باربون او فوايي سينيفي C'est ennuyeux au foyer, c'est triste au foyer, c'est la fête au foyer. Alors, Benesba, la question a dit, c'est ennuyeux au foyer. Yani, momil. Yani, l'ahad, dar l'aitam, momil. Il est ennuyeux, il est ennuyeux. Donc ennuyeux, ennuyeux, c'est barbon. Barbon, le معنى ديالها هو ennuyeux. Alors, je vous souhaite le mouali. Quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce personnage? Justifie ta réponse. Alors, mais c'est le sentiment. Mon kin tiksbo. Aya, yani sentiment. Aya ihsas. ممكن نا بالنسبة للسنتيمون pour cet enfant quel sentiment éprouves-tu à l'égard de ce personnage alors le sentiment par exemple de la tristesse par exemple de la solidarité je suis triste pour ce personnage parce que par exemple ses parents n'arrive pas à le garder ou bien je présente toutes toute ma solidarité avec cet enfant parce que cet enfant il a ses propres parents mais il se trouve dans un orphelinat par exemple. بالنسبة les questions de communication qu'elle relève dans le texte deux conjonctions de coordination et dit quel rapport exprime-t-elle adawat rabt alors on va chercher مباشرة الأجوبة les deux conjonctions de coordination عندنا اي اللي كانت الاي يعني وا هي الواو باللغة العربية Le rapport exprimé ici, c'est l'addition. Ou le jamais. Ou l'idafa. Hein?
كتعنا لو شوا الاختيار ان راه او غالطين فيها هنايا راه او سون زاكسون سون زاكسون او il exprime le choix hein كتعبر لي tu veux par exemple du thé ou du café هل تريد الشاي او القهوه je veux هنا بالنسبه ل اي je veux du thé et du pain اريد الشاي والخبز اي يعني و او يعني او مي يعني لكن par exemple le climat bien il fait beau il fait un beau temps il fait un beau temps يعني يوجد جو جميل il fait un beau temps mais je reste à la maison ولكن سأبقى في المنزل donc هنا كاين الاعتراض l'opposition نشوفوا السؤال الموالي شوفوا السؤال الموالي هنا قال لك relève dans le texte une subordonnée relative et précise l'antécédent alors غادي نرجعوا le texte باش نجبدوا هاد la subordonnée relative je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche à ce qu'on dit Les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Moi, je trouve pas. Je ne trouve pas. Parce que le dimanche, c'est plutôt la barbe au foyer. En semaine, ça va. De toute façon, on a la classe. Et puis les devoirs, et puis encore quelque chose. Sport ou promenade, ou quelque chose comme ça. J'aime bien le sport, mais pas la classe. Pas tellement. Sauf le dimanche, là, j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche, c'est barbe au foyer. Je suis au foyer depuis déjà très longtemps. Ensemble depuis toujours parce que quand je suis né, mes parents n'ont pas pu me garder, pas pu ou pas voulu. Pourquoi ? On ne me l'a pas dit, pas vraiment dit. On m'a juste dit les circonstances ne l'ont pas permis. Qu'est-ce que ça veut dire ? Je n'en sais rien. Ils ne voulaient pas peut-être de fille. Ils préféraient un garçon. Je ne trouve pas ça juste. Avant, quand j'étais... encore plus petite, je cherchais toujours mes parents, pas vraiment toujours, seulement quand on allait ensemble en promenade ou les magasins, je regardais les gens, les couples qui ont l'air de parents. Donc, هذه هي la phrase qui تدل على la subordonnée relative. Alors, اش نقول لك في السؤال هنايا؟ Alors, اش نقول لك في السؤال هنايا؟ قال لك Précise l'antécédent. Finalement, l'antécédent. L'antécédent, c'est les couples. Les couples, voilà l'antécédent. Et la subordonnée, c'est la relative. La subordonnée relative, c'est en l'air de parents. Donc, l'antécédent, les couples. Les couples. Alors, ce al-mouali. سؤال موالي أم شو سؤال موالي J'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche c'est barbant au foyer délimite la proposition subordonnée à l'aide des crochets délimite la subordonnée la proposition subordonnée à l'aide des crochet. Alors, finalement, il y a la proposition subordonnée. Alors, bien sûr, la proposition subordonnée, donc il y a les crochets. Bien sûr, la préposition subordonnée, c'est j'aimerais souvent pouvoir aller en classe parce que le dimanche, c'est barbant au foyer. Alors, quelqu'un délimite la proposition subordonnée à l'aide des crochets. Précise le type de cette subordonnée.
Donc le type de cette subordonnée, c'est une subordonnée de cause, علاش de cause, لأننا هنا عندنا parce que et dans parce que كدلينا على elle exprime la cause. عفوا هنايا parce que le dimanche c'est barbon au foyer. Donc parce que il exprime la cause. Réécris cette phrase en utilisant un autre subordonnant pour exprimer la même idée. يعني نحيدو parce que نديرو بلاصتا une autre expression. Alors نرجعو هنايا باش نشوفو. Plusieurs réponses sont possibles. Quand on dit le car, et on dit le car, blast parce que, on dit j'aimerais souvent pouvoir aller en classe, car le dimanche, c'est barbon au foyer. Relève dans le texte un moyen exprimant l'exclusion. Un moyen exprimant l'exclusion. C'est sauf. Alors, on rajoute un nas. Je suis un enfant de dimanche parce que le jour de ma naissance était un dimanche. À ce qu'on dit, les enfants de dimanche ont toujours beaucoup de chance. Moi, je ne trouve pas parce que le dimanche, c'est plutôt la barbe au foyer. En semaine, ça va. De toute façon, on a la classe et puis des devoirs et puis encore quelque chose, sport ou promenade ou quelque chose comme ça. J'aimerais bien le sport, mais pas la classe, pas tellement. Sauf le dimanche, il y a sauf. Il l'a, sauf. L'exclusion, il y a ni l'istitna. Sauf. Donc, c'est tout ce qui est pour la langue et communication. Alors, on va pour la deuxième vidéo, inshallah, la vidéo jaya, ghanhaoulo, yani njawbou ala l'expression écrite ou bien la production écrite. Alors, كنتمنى لكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذه. إلى عجبتكم ما تنسوش تبارطاجيو افي فوزامي. تشتركوا في القناة باش توصلوا دائما بجد ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.